Bonswar e byenveni pour swiv bilten pour sa Mardi le 24 Out. Annou vwar bann gran tit pour konmanse. Minister Finans i donn plis detay lo trwa polisi ki Konsey Minis ti aprouve semenn pase, polisi ki pou gid lapros travay nouvo ladministrasyon. Prezidan Wavel Ramkalawan i zwenn avek reprezantan bann diferan lazans kle ki enplike dan sekirite e bann travay an zeneral ki deroule lo erport. Bi sete pour diskit fason pour amelyor kordinasyon ant zot. Intelvision i anons bann nouvo proze ki i dir pou ede amelyor koneksyon internet e bann lezot servis nimerik dan pei. Prezidan Wavel Ramkalawan i anons lapwentman nouvo board 2020 Development Company Limited. Lekip nasyonal ki pe al reprezant Sesel kot Expo 2020 pe akseler preparasyon pour sa levennman ki pou konmanse le 1 Oktob. Nou ava bann nouvel an detay aprezan. Minister Finans in donn plis detay lo trwa polisi ki Konsey Minis ti aprouve semenn pase dan son rankont e osi ki zot ekspekte akonpli par enplimant sa bann proze. Sa i polisi pour bann plan stratezik nasyonal e osi son bann gidans e lapros zestyon gouvernman baze lo rezilta e osi rekomandasyon pour devlop en lekonomi nimerik pour Sesel. Nou pou retourn lo sa reportaz en pti pe pli tar dan bilten. Prezidan Ramkalawan in fer sa ki State House in apel en dyalog avek bann lazans kle ki enplike dan sekirite bann travay an zeneral ki deroule lo erport. Lobzektif sete pour diskit fason pour amelyor kordinasyon ant bann diferan lazans ki enplike dan fonksyonnman erport, idantifye bann febles e propoz solisyon pour fer amelyorasyon. Prezidan Ramkalawan ti demann bann partisipan pour ranforsi lenplimantasyon tou bann protokol sekirite ki an plas e ranforsi kolaborasyon ant zot. I ti fer remarke ki bann pti nasyon parey Sesel i kapab fer fas avek bann nouvo menas enternasyonal e alors formasyon kontinyel e ranforsman kapasite lo bann diferan lazans lo erport i esansyel pour asir sekirite erport e fer sir ki lo standar enternasyonal. Swivan sa forum ozordi, en desizyon in pran pour etabli mekanizm pour partaz lenformasyon lo en baz regilye ant bann diferan lazans. Lakonpannyen Intelvision in devwal de nouvo proze, sa se pour konekte avek en nouvo kab soumaren ek en servis mobile. Chairman Intelvision Limited, Msye Mukesh Valabhji, i dir ki sa de proze i form parti zefor sa lakonpannyen pour diversifye son bann servis e osi pour ede fer desann pri internet. Intelvision i trwazyenm lakonpannyen telekominikasyon ki pe donn servis telefonn, internet e osi servis televizyon par kab depi 2004. Pour servis internet, Intelvision pe aktyelman aste koneksyon lo kab soumaren Seas ki konekte ant Sesel ek Latanzani. Sa in permet Intelvision osi lans dan servis koneksyon fib optik. Byento, sa menm lakonpannyen pou ofer servis internet bokou pli vit e pli bon marse ler i konekte avek en nouvo kab soumaren. Sa pou vin atraver en loan ki Intelvision in gannyen avek IFC. Zot pret larzan pour sekter prive e World Bank li i pret gouvernman. Alor, i World Bank ki oule ki pe ed nou. E nou eksplik nou, nou eksplik zot nou problenm e zot toutafe dakor avek nou ki nou bezwen amelyor servis e nou bezwen rod en fason redwir pri per GB ki nou pe sarz kliyan. E ler nou proze, son kab li menm pe kout nou 22 milyon dolar e zot pe donn nou 20 milyon dolar de sa 22. E pour mwan, i montre de keksoz. I premye loan, dapre mon konpran, ki IFC pe fer Sesel. I montre zot konfidans dan nou lekonomi, sa akoz zot ti pran sa kantite larzan. E dezyenmman, zot war e zot montre zot konfidans dan Intelvision konman en lakonpannyen ki kapab delivre sa servis e redwir pri. Sa sonm 20 milyon dolar ki Intelvision in gannyen avek IFC i ekivalan 292.6 milyon roupi, baze lo mwayenn to lesanz pour ozordi. Sa larzan pou permet Intelvision lwe koneksyon lo sa nouvo kab soumaren ki'n fini konmans konstri. Koneksyon pou vin So, Sesel, nou pran en link ki pou al Mombasa, epi Milan, Itali, epi enn ki al dan sid, Cape Town, ki donn nou en pe sekirite. E konman en lot backup ki nou pou annan osi, se nou pou annan osi satelit. Ki si an ka i annan en problenm lo kab, nou annan kapasite lo satelit. Msye Valabhji i dir ki Intelvision i anvi ki tou dimoun i kapab konekte avek internet ler sa proze i konplete. Benefis ki sa kab soumaren pou donn nou, nou pou ganny bokou, bokou plis kapasite. I mean, i pou, mon krwar, si mon pa tronpe, pou 3000 fwa plis ki nou annan ozordi. E byensir ki son bi se pou nou donn plis GB nou kliyan. E en fason ki nou kapab redwir pri, ki tou dimoun kapab afford internet. Sa proze i ekspekte pran 2 an pou fini konplete. E konsernan proze pou servis telefonn mobil, Msye Valabhji i dir ki sa proze in la en pe letan, me in ganny retar akoz serten difikilte an kontan pandemi COVID-19. Dimoun demann ou akoz ki ozordi oubyen trwazyenm lakonpannyen ki pe donn en mobile service. Rezon i senp. Nou teknolozi bokou pli avanse. Annou pran voice par egzanp. Ozordi tou dimoun pe konplent ki zot pa kapab fer en call akoz sa kalite lavwa, sa kalite voice i terib e en bon pe landrwa ou pa kapab gannyen. Son rezon i senp. Ozordi Sesel nou pe servi en vye teknolozi ki baze lo en teknolozi ki apel 2G. En kantite pei in aret servi sa. Selman nou Sesel nou ankor pe servi. Alor son kalite i move. Nou, nou pe lans nou voice lo en nouvo teknolozi ki apel VoLTE, VoLTE. E sa i bokou pli efikas, i servi mwens bandwidth. Dezyenmman, nou pe al direkteman lo en teknolozi 4.5G LTE. E nou pou kouver 95% Mahé, Praslin ek La Digue lo sa teknolozi, ki napa en lot lakonpannyen ozordi ki pe fer. E nou pa pe al lo 5G, en kantite kliyan demann nou, nou pa pe fer 5G toudswit, e de rezon. Enn, napa bokou dimoun ki annan en mobil ki annan 5G lo la, ki zot kapab servi. Alor, pa vo lapenn met en teknolozi, depans sa larzan ki dimoun pa kapab servi. Lot, ou pa kapab annan en 5G si ou pa pare donn ou kliyan plis bandwidth, plis data, OK, lo en pri affordable. Nou, nou le azout bokou plis servis lo mobile, ki ou mobile i vin ou zanmi, si ou le. Se sa en pe nou stratezi ki mannyer nou pou lans nou telefonn mobile. Aprezan, pour sa size konsernan Minister Finans ki mon ti anonse pli boner, sa minister in donn plis detay lo sa trwa polisi ki Konsey Minis ti aprouve sa semenn dan son rankont, bann polisi ki ekspekte akonpli byento. Sa bann polisi i bann polisi stratezik nasyonal e son bann gidans, lapros zestyon gouvernman baze lo rezilta e osi rekomandasyon pour devlop en lekonomi nimerik pour Sesel. Premye polisi ki Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers, Naadir Hassan, ti koz lo la, sete zestyon gouvernman baze lo rezilta. Sa i en polisi ki ti ganny aprouve depi 2013, me i pa'n zanmen ganny enplimante dan son totalite. Dapre Minis Hassan, zestyon gouvernman baze lo rezilta i annan kat pilye, e ladan zis en pilye ki'n ganny enplimante. Minis Hassan i dir ki avek lanfaz lo nouvo fason fer, zot in deside pour enplimant tou le kat pilye sa polisi akoz i annan en bezwen irzan pour fer li. I annan ou, ki mannyer ou fer ou plan stratezik, ou performance-based budgeting, ou monitoring evaluation, e osi ou performance management. OK? E sa li menm li, i enportan. I enportan akoz ler nou pe koz sa nouvo fason fer keksoz, kot sa reform dan public service within the context of the reform IMF, tousala i pou ed nou achieve bann lobzektif, bann target ki nou anvi achieve avek lenplimantasyon sa trwa laspe, se senpleman pour nou meet lekspektasyon piblik lo better public service delivery. Dezyenm, anmenn plis efikasite dan fonksyon gouvernman. Savedir, sa concept of nou bezwen kapab fer plis avek mwens. E trwazyenm, se public servants nou menm, nou vin pli accountable dan egzekisyon e servi larzan piblik. Dan son prezantasyon, Sekreter Prensipal pour Planifikasyon Ekonomik, Elizabeth Agatine, ti eksplike ki zesyon gouvernman baze lo rezilta i en fason travay ki pa zis santre lo bann prosesis ki egziste, bann aktivite e bann prodwi, me i santre plis lo bann benefis sosyal ki bann proze e progranm i anmennen. Sa polisi li menm li, i provide sa framework pour assess performans bann diferan minister, departman e lazans, e ki fason zot regroup zot bann aktivite ki zot fer anver en fonksyon ki anmenn plis rezilta. Result-based management i annan li kat pilye. Premye pilye i planifikasyon stratezik, dezyenm i bidze, e i sa program performance-based budgeting. Trwazyenm i sipervizyon e evalyasyon, ou PME, e dernyen i performance management system. Fondasyon sa kat pilye i vin sa open ek digital government. E se la kot teknolozi i antre pour fasilit sa kat pilye. Sekreter an Sef pour Ladministrasyon Servis Piblik, Jessie Parent, in fer resorti ki se zot kot DPA ki pe fer bann travay pour enplimant trwazyenm pilye sa polisi ki annan pour fer avek sirveyans performans e evalyasyon. I dir ki depi 2018 zot in konmans serten travay avek Labank Mondyal lo la. Nou, dan nou rekomandasyon, nou ti a kontan bann lorganizasyon annan lotonomi. Me selman i annan en lankadreman ki zot bezwen swiv, ki nou pe mete an plas, nou pe travay lo en competency framework. Ki konpetans ou bezwen annan pour fer ou louvraz? Konmela nou vwar, nou annan bann scheme ki dir ou kalifikasyon ek leksperyans. Me ler World Bank ti ed nou avek en diagnostic survey, zot ti war pour dir i annan kantite lezot keksoz ankor ki ou bezwen, olye ki sa appraisal ki nou pe fer toulezan, ki zis tik, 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 selman nou fer en fwa dan en an. Me selman sa i plis ki zis fer en fwa dan en an, ou'n donn sa dimoun son travay, ki sipoze pe alinyen avek ou lobzektif organizasyon. Me ou prezan, sa dimoun ki ansarz, ou bezwen touletan, sistematikman pe monitor pour vwar si i pe zwenn. Si pa pe zwenn, in ariv zis 50% akoz. I annan serten organizasyon ki'n santi sa bezwen pour zot fer zot PMS. Be letan sa RBM i tonm an plas la, pou annan kat keksoz ki pou vin enportan. Ou bezwen fer sir i osi alinyen ek ou plan stratezik, akoz zot tou, zot repoz lo sa plan stratezik. E konsernan bann rekomandasyon pour devlopman en lekonomi nimerik pour Sesel, li i pou zwe en rol santral dan zestyon gouvernman baze lo rezilta. Konsey Minis in met lanfaz lo rediksyon kou internet pour sa kapab arive. Sekreter Prensipal pour Teknolozi Kominikasyon Lenformasyon, Benjamin Chopy, in fer resorti ki rol sa departman se pour sirvey lenplimantasyon polisi gouvernman e ede formil sa bann polisi. Msye Chopy dir ki konmela DICT i osi annan sa rol regilater e osi rol pour administre progranm lekonomi nimerik pour Sesel. Nou rol, mannyer nou pe trouve la, i riske sanze dan sa nouvo dinamik ki pe vini. Nou trouv, nou pou, par egzanp, si mon pran lo kote rollout digital government, mon pe trouve nou pou bezwen kategoriz bann, nou pou bezwen vreman get en pe pre, ki mannyer nou kategoriz bann diferan louvraz ladan, e kisisa ki vreman nou fer, e kisisa ki nou kapab outsource, annefe. Si ou get dan rapor, i dir nou bezwen osi tou come up avek en correct kalite framework e guidelines kot nou pou osi tou leverage kapabilite nou bann private sector dan sa domenn. So, nou ekspekte avek ler nou met sa bann keksoz an plas, ki nou throughput, ouswa nou output bann sistenm, bann solisyon, i kapab ogmante, amelyore. pour en lekonomi nimerik, enn bann lenfrastriktir pli enportan se internet, ki son pri ankor tro ser Sesel. Nou annan serten lapros ki nou ti pe swiv. Dan part of sa legzersis, Minis pou lead en steering committee. Mon krwar nou pou bezwen reget serten sa bann keksoz pour gete kisisa ki viab, kisa ki marse, eski i annan lezot entervansyon, whether policy, regulatory, ki nou bezwen fer, ouswa en sanzman serten stratezi pour fer li better. Mon bezwen dir la, selman, so far, DICT ti pe follow, vizavi son manda regulatory, ti pe follow en lapros kot nou increase konpetisyon. Sa, akoz nou, pour en kantite letan nou'n believe se konpetisyon ki pou vreman lead to reduction in prices. Selman nou pare, definitivman, nou bezwen reget the whole plan, akoz wi, the digital economy, ou bezwen dimoun, ouswa mazorite ou citizens ganny access to quality e affordable internet. Lo son kote, Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers, Naadir Hassan, li ti dir ki pour kapab fer desann kou internet, zot bezwen regard bann lenfrastriktir, tel parey kab soumaren, pour vwar ki mannyer i kapab zwe son rol pour fer desann pri internet. I dir ki en rezolisyon ki Konsey Minis in pran semenn pase, se pour lans en lapel avek bann lakonpannyen telekominikasyon pour fer desann pri ki zot sarze pour internet. As a minimum, pour konmans avek, demann zot at least en rediksyon 10% dan pri internet. E ozordi, mon ti a kontan relans sa lapel avek bann lakonpannyen telekominikasyon ki zot pran sa an konsiderasyon, sa lapel ki gouvernman pe fer, pour at least redwir sa par 10%. Akoz at the end of the day, se ler nou pou bouz sa digital journey, se zot osi, zot, it's a win-win situation, akoz zot ki pou provide sa lenfrastriktir. So, ler ou pe grosi sa biznes, zot pou benefisye, me mon krwar zot osi zot annan en rol pour zwe, pour ed sa process, e nou bezwen kree sa bann sitiasyon win-win ki dimoun i benefisye, e zot osi zot benefisye. E mon ti a kontan ki zot pran sa an konsiderasyon. En lot konponan lekonomi nimerik ki Minis Hassan in koz lo la, se peyman bann servis atraver internet. Dan digital economy, i annan son pilye, digital financial services, ok? E la osi nou pou bezwen anmenn plis reliability. And nou bezwen fer li pli, fer li cheaper, ok? E nou bezwen fer li, i devret vin pli cheaper pour pey avek en kart ouswa ou telefonn through digital means ki actually servi cash. Akoz si cash remains more accessible e pli bon marse pour servi, dimoun pou kontinyen servi cash. Me nou bezwen fer the digital means vin pli bon marse pour servi ki cash. E sa mon krwar i en stratezi ki Labank Santral pe travay lo la. Annefe, sa semenn, zot pe prezant en, i annan en papye ki pe prezante lo modernizasyon bann payment system, ki enn son lobzektif se bouz li osi towards the digital mean. E again, ou lenfrastriktir i bezwen kapab siport sa, ok? So, ler ou pe get pey online, akoz en tranzaksyon, ler ou al lo ATM, i fail? I annan de rezon. Enn, se i kapab ki ou koneksyon internet pa pe fer koneksyon pour sa tranzaksyon go through. I kapab sistenm labank i down ki pa fer koneksyon. E tousala i bann keksoz ki pou bezwen ganny regarde pour ensure pour dir ler mon al fer en peyman, reliably, the payment is going through, ki i pa dekouraz mwan. Prezidan Wavel Ramkalawan in anons lapwentman nouvo board 2020 Development Company Limited. Chairman sa board i Merlin Lebon. Lezot manm sa board i Madanm Marianne Ernesta, Msye Guy Ferlet, Pedro Pierre, Elvis Didon ek Marcus Naiken. Zot lapwentman in pran lefe depi yer le 23 Out, e sa pour en peryod 3 an. 2020 Development Seychelles Limited i en lakonpannyen ki gouvernman in kree. Son manda se pour enplimant bann proze lenfrastriktir e devlopman propriyete, e dan sa bann proze pour angaz sekter prive pour zot pran ownership plizyer proze nasyonal. Lekip nasyonal ki pe reprezant Sesel kot Expo 2020 pe akseler preparasyon pour sa levennman ki konmanse le 1 Oktob. Asistan Komisyoner Expo 2020 lo kote Sesel, Msye Guylaine Bresson, i dir ki avek bann preparasyon ki pe byen ale, vizyon Sesel sa levennman 6 mwan pou kapab ganny byen egzekite. Zisteman, group ki pou pe travay dan batiman Sesel kot sa Expo in swiv en sesyon familyarizasyon pour met zot azour avek kwa ki pou ekspekte laba. Sa plis ki karantenn endividi sorti kot diferan minister e departman ki pou pe travay kot batiman Sesel pe met zot azour avek pa zis bann formalite e kondisyon ki zot pou travay anba la, me osi lenformasyon neseser pour ki zot kapab byen reprezant pei. Asistan Komisyoner Expo 2020 lo kote Sesel, Guylaine Bresson, i dir ki batiman Sesel pou pe montre diferan laspe Sesel, sa i enkli lekonomi ble, ver, listwar Sesel, laspe kiltirel e tourizm. Alor i enportan ki tou dimoun i byen enformen. Ki bann staff ler i pou dan pavilion Sesel laba, i pou annan bann lenformasyon lo bann divers laspe Sesel, dan son lekonomi, kiltir, listwar, pour li kapab koz avek bann dimoun ki pou vin dan pavilion Sesel. En tim nasyonal ki pare pour al fer en parkour ase long. Zot konmans travay depi 7 er bomaten. Zot antre kot zot 11 er edmi diswar. E annan zour pou fini minwi edmi diswar. Lazournen pou long. Travay i la, parey nou dir. Me nou deside al fer sa pour nou pei. Nou pare pour fer sa pour nou pei. Sa sesyon familyarizasyon i pa sel preparasyon ki pe ganny fer. Msye Bresson i dir ki annefe preparasyon partisipasyon Sesel kot Expo 2020 in ganny fer pour anviron 4 an edmi la, e sa pour sa levennman 6 mwan. Tim lokal ki'n travay sanses pour konfirm lenformasyon ki pe al dan pavilion, pour asire ki lenformasyon i ganny sirkile lokalman, enternasyonalman, bann training ki'n fer online, local training ozordi, bann diferan spesyalis kantmenm, zot menm, zot pa pe al partisip fizikman dan Expo, zot donn zot analiz, zot donn zot lenformasyon, asire ki bann lenformasyon i korek, sa ki nou pe al met dan Expo. Akoz apre tou, nou pa bann eksper dan tou sekter, me bann eksper in vini, in asire, e sa ki nou pe demontre laba i azour. Apard Lazournen Nasyonal e lekspozisyon dan batiman Sesel li menm, kalandriye aktivite konplet lo ki pou arive pandan sa 6 mwan pou ganny devwale byento. Parmi i en lazournen moutya, aktivite relye avek lapes ki SFA pou fer, pou osi annan aktivite ki zot pe apel Wedding in Paradise, kot bann fotografer lokal pou montre maryaz Sesel atraver zot persepsyon. Sa bann aktivite pou annan bi anmenn en debousman pour sa bann partisipan. Msye Bresson i dir ki osi annan partisipasyon ki'n vin atraver laplikasyon lo website Konsey Nasyonal pour Lar, kot sa bann partisipan pou finans zot partisipasyon zot menm. Mon kapab partaz ek zot Group Relation, ki'n deside pour vin fer en spektak 2 er tan, 3 er tan, le 27 Oktob, dan premye mwan, aswar, zot anba sa leksperyans Expo. Me Group Relation i vin ek son line-up, i vin fer son prezantasyon. Mon met li kote kiltirel sa, i enteresan pour vwar en group mizikal ki pe al sey rod en debousman. Dernyen fwa mon'n regarde, i annan de biznes ase nouvo ki'n log zot lekor dan en Smart Business Village ki li menm li pour sa Expo site, ler Expo i fini, kot la zot kapab benefisye avek reste la pour pandan 1 an a 2 an, apre ki Expo i fini, pour vann zot biznes dan marse Dubai e aletranze. E SA pe anmenn en group biznesmenn an Desanm, kot zot pe kree the Christmas Bazaar. The Christmas Bazaar is basically bann biznes made in Seychelles, with the brand made in Seychelles, registered, patent, copyrighted in Seychelles, sa nou bezwen kler lo la. Nou pa pou pran keksoz sorti an deor Sesel. 100% Seychelles made. E laba i al dan en bazar. Msye Bresson i dir ki ankor annan letan pour ki sa ki oule partisipe pour fer zot laplikasyon, ki sa lekip pou soumet avek lekip Expo Dubai pour vwar kote zot proze i tonbe. Zis pour fer rapel ki i reste en pti pe plis ki en mwan avan sa levennman Dubai Expo 2020 i konmanse. Lotorite Park Nasyonal, SNPA, in lans en proze konservasyon lamarin dan kad proze PAREO, ki en proze rezyonal. Bi proze PAREO se pour sansibiliz bann zanfan dan larezyon. Trwa lekol isi Sesel pe partisip dan legzibisyon dan kad sa proze. Moris ek La Réunion e de lezot pei dan larezyon ki pe osi partisip dan sa proze ki pe enplimante par Lenstiti Resers pour Devlopman ki baze La Réunion. Lenplimantasyon proze PAREO ti konmanse boner Mars sa lannen e i annan pour bi anrisi konesans bann zenn lo lenportans protez resif e lanvironnman an zeneral e ki rol zot, zot kapab zwe ladan. Sa proze pe enplimante par Lenstiti Resers pour Devlopman, i annan trwa pei larezyon ki enplike ladan, sa i Sesel, Moris e La Réunion. Isi Sesel, se lekol Beau Vallon, Takamaka e Port Glaud ki'n partisip dan sa proze. Sa i bann zanfan P5 e P6, me i annan parmi ki'n bouz dan S1 sa lannen, me letan proze ti konsevwar lannen pase, zot ti dan P6. Travay sa bann zanfan in ganny met dan en legzibisyon ki'n monte kot kafeterya dan Zarden Botanik. Sa legzibisyon ti ouver bomaten. Parmi bann prezan ti zofisye lanvironnman, ledikasyon e lezot partner konserne. Lekol Beau Vallon in fer de proze kot zot in montre bann fenomenn ki arive anba lanmer dan fason natirel e bann ki okazyonnen par imen. E ki fason sa bann landrwa ki'n ganny afekte, par egzanp koray, i kapab reganny plante. Zot in osi fer remarke ki bokou tradisyon in perdi. Sa in demontre atraver en pirog. Mon kapab osi montre ki mannyer Sesel pe perdi son tradition of pirog. Lontan ti dimoun servi pirog, i ti pli environmental friendly akoz i pa servi fuel, akoz annan ler bann fuel, parey bann gro bato, tanker ki servi fuel, fuel spill dan delo, i afekte bann marine life, bann zannimo i kapab mor akoz i pa kapab avek delwil. Prezan nou fer li de kote, enn pour montre coral reef ek bann zannimo. Par egzanp, ou kapab war latannyen, ou kapab war bernit, ou kapab war sa, ou kapab war zannimo. Apre la nou fer li akote koumsa, fer li pli dark, akoz pour montre the deep, the fon, koumsa. Labote anba lanmer e osi ki pe arive avek bann koray, proze ki lekol Takamaka in demontre. Parey avek Beau Vallon e Port Glaud, bann zanfan in travay tre pros avek zot bann ansenyan. Mon pe montre sa mirror, son bout anler kot i pe ganny destroy, apre son bout anba kot i ankor annan lavi, selman i ale kot sa, kot ou war sa bleaching konmans desann anba. Selman parey anler i annan sa lare, parey zot dir lare, bann scavengers, parey i annan bann pwason ki'n mor la, i pe depan lo la, i osi tou. Apre nou'n tant pour servi enn de bann materyo resiklaz osi tou. Parey son striktir sa proze ki la li menm li, nou'n servi feray, bann chicken wires, nou pou kapab manipile li pour kree sa laform. Par egzanp, regarde. Apre, enn de bann bout boutey nou'n koup koupe pour kree sa sea atmosphere dan li menm, li menm. Sa video i enn parmi de proze lekol Port Glaud. Sa lekol in demontre labote anba lanmer e zot in osi travay lo en kalandriye ki zot in prezant avek Lotorite Park Nasyonal e lezot partner dan sa proze. Nou proze ti fasil, akoz nou'n desinen, nou'n al dan bato, nou'n al lo lanmer, nou'n al snorkeling, apre nou'n war bokou koray e bokou pwason. Apre nou'n desin sa ki nou'n war dan lakaz. Apre nou'n fer nou sanson. Ki mannyer i ete anba lanmer, bann koray, mannyer zot ete? Gro, i annan i mou, apre i annan trou ladan, i annan i mor, apre i annan bann ki parey bann ledwa ki pe bouze. Nou'n al dan bato ki nou'n war bann diferan espes anba lanmer e ki nou kapab fer nou sanson, nou ganny led ek nou mis. Sa i premye faz sa proze PAREO. Sef Egzekitif Lotorite Park Nasyonal, SNPA, i dir ki pa'n posib pour zot travay avek plis lekol, me ki posibleman lezot a ganny sans partisip dan dezyenm faz. Dan dezyenm faz, ki pou ganny fer, inisye byento, pou annan ankor senk lekol adisyonnel ki pou ganny idantifye. E sa pou permet kapab annan en pli bon awareness lo konservasyon maren, pa zis Sesel, me en pe dan larezyon pour vwar pour dir nou annan en sistenm ki similer dan Losean Endyen, e se sa ki proze PAREO pe esey anmennen. E nou, nou pe ankouraze e nou congratulate Minister Ledikasyon pour son sipor ki'n donn nou, e osi bann zanfan lekol, akoz ou war bann travay eksepsyonnel, la ou gete Beau Vallon, Port Glaud, Takamaka, sa bann kantite aktivite ki zot fer dan pti gin letan, e sa devosyon zot pe mete dan konservasyon maren, sa i vreman enteresan, e se sa nou pe pous pour devan, ki nou kapab annan en dezyenm faz proze ki pou target en pti pe plis lekol. Nou bezwen konmans avek sa bann zanfan, se zot nou bann relev ki pou fer sir pour dir konservasyon lamarin i mentenir. Osi tou pour ede avek diferan stratezi, parey nou stratezi sanzman klima, nou stratezi konservasyon marin, nou stratezi resers, e se sa ki nou pe esey edik nou bann zenn ki demen, se zot ki pou pran sa bann relev, e nou konnen pour dir konservasyon i enn bann keksoz enportan. Lo kote Minister Ledikasyon, Direkter Zeneral Servis Ledikasyon, Cyril Pillay, in eksprim lapresyasyon anver sa travay ki SNPA in fer pour ede sansibiliz bann zanfan lo proteksyon resif. We are indeed grateful to the Seychelles National Parks Authority for implementing this regional project and for providing our schools with such an amazing opportunity to learn about the marine environment, especially the coral reef ecosystem and its heritage. Sa legzibisyon ki dan kafeterya Zarden Botanik pou reste la pour 3 zour pour bann dimoun ki ti ava anvi vin vwar. E se la osi kot nou ariv alafen sa bilten pour ozordi. Dan en pti moman, Lydie pou vin prezant bann nouvel spor. Pour la, mon ava dir ou bonswar e mersi pour swiv sa bilten.